Bagus, eh. Ayo. Oke. Weh, capat, eh. Eh, dolo cocok, eh. Iya, dong punya pergerakan yang pas. Cocok dulu. Out. Oh ya, mula-mula mas setengah mati. Dikira kan bulu-bulu. Balas goyang. Aduh, beta salah. Palang saya, Alone. Kata sekolah paling susah-susah ya. Balas tuh. Dia masih kuat tuh. Ya, out lah, masa itu mau ambil? Jangan mutar-mutar. Dia kayak Kevin, kayak Kevin. Pintar dia. Ih, kuat, ih. Kamu mau main Facebook kan, mau main bulu tangkis? Hancur. Ancor. Bisa dong buka.